Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейӗн ылтӑн сассисем Мускаври вокалистсен конкурсӗнче Шупашкар пики лауреат ятне тивӗҫнӗ. Йӳнӗреххине сӗнмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Алла Самойлова министрпа аптекӑсенче пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсен хакӗсене тӗрӗслерӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пухса кӗртнипе танах. Кун пирки район администраци пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоконференцире пӗлтерчӗҫ. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать. Республикӑра вара ҫӗрулми пуҫтарса пӗтермен. Ҫак ӗҫе бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсене, студентсене, пурӗ 3000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Ҫителӗксӗр пулсан хире тата та ытларах халӑха кӑлармалла. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. 75 тата 100 000 тенкӗлӗх виҫшер грант. Шырав отрячӗсене хавхалантарас тӗллевпе ҫакӑн пек пулӑшу парӗҫ малашне. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксен ятне яланлӑхах асра хӑварас тесе тӑрӑшни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Шыравсене тухса ҫӳресе яшсемпе хӗрсем вӑрҫа Чӑвашран тухса кайнисене те тупаҫҫӗ. Кун пек майпа экспедицисене тата та нумайрах хастар ҫамрӑка явӑҫтарма май пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ хушӑва ҫирӗплетнӗ май. Ларӑва хутшӑнакансем республика аталанӑвӗн 9 уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен экономики лайӑх енне аталаннине палӑртрӗҫ. Уйрӑмах промышленноҫпа ял хуҫалӑхӗ. 19 предприяти пӗр миллиард тенкӗ ытла ӗҫлесе илме пултарнӑ. Продукцин 7 проценчӗ республика тулашне каять. Уйрӑм производствӑра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи 35,5 тенкӗпе танлашать. Кризиса пула ҫынсен тупӑшӗ чакни чи малтанах строительство тытӑмне пырса тивет. Ҫурт-йӗр хута ярасси хальлӗхе планпа пӑхнинчен 90 процентран иртмест. Ҫав вӑхӑтрах майӗпен ипотека майӗпе хваттер туянакансен шучӗ ӳссе пырать. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес ҫулхи республика бюджетне ҫитменлӗхсӗрех йышӑнӗҫ. Кӑҫал акцизсемпе тухӑҫ налукне самай пухнӑ. Ку патшалӑх парӑмне икӗ хут чакарма май парӗ. Тӗплӗ юсав программипе икӗ ҫулта республикипе ҫиччӗре яхӑн ҫурт ҫӗнетнӗ. Халӑхран укҫа пухасси те ӳсет. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 71,5 хваттерте пурӑнаканран укҫа пачах килмен пулсан, юпа уйӑхӗ тӗлне вӗсен йышӗ виҫӗ хут чакнӑ. Пухӑнакан укҫана ахаль вырттармалла мар, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. 2017-мӗш ҫулти юсав программине вара ҫитес вӑхӑтра йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗ хулапа район администрацийӗсен ертӳҫисемпе видеоконференци ирттерчӗ. Унти тӗп ыйту та кӗрхи тухӑҫа хӑвӑртрах пуҫтарса кӗртесси пулчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Уй-хирсенче хӗрӳ ӗҫ вӗҫленмен-ха. Ҫӗр улми, кӑшман пуҫтараҫҫӗ, куккурус пухса кӗртеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх паянхи куна пӗтӗмӗшле 91% лаптӑкран ҫӗр улми кӗртнӗ. Тата 815 гектартан пуҫтарса илмелле. Халӗ хирсенче 60 комбайн тата 58 улма кӑларакан агрегат ӗҫлет. Вӗсем пӗр кунта 230 гектар ҫӗртен тухӑҫ пуҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа район администрацийӗн ертӳҫисем тепӗр виҫӗ-тӑватӑ кунтан ҫӗр улмине кӑларса пуҫтарса пӗтеретпӗр тесе шантараҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑннисем пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ авариллӗ ҫуртсенчен халӑха куҫарас ыйтӑва тишкерчӗҫ. Кӑҫал 3000 ҫынна ҫӗнӗ хутлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Ҫак программӑна Йӗпреҫ районӗнче, Шупашкарта тата Улатӑрта пурнӑҫласа пырса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Республика ертӳҫи районсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсене халӑха авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас ыйту тӗлӗшпе кӑлтӑксем пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Ҫул-йӗрпе халӑха турттарас ыйтусене те тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсен ҫинчи маршрутсене чакармалла. Ҫапах та ку транспорт ҫинчи хаксем ҫине витӗм кӳмелле мар, терӗ Михаил Васильевич. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Республикӑри чи лайӑх пӗлӳ ҫурчӗсем те малашне пӗр миллионшар тенкӗ грант илӗҫ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Бюджет пулӑшӑвне ҫӗршыври чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнисем тивӗҫӗҫ. Аса илтеретпӗр, республикӑри тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ ҫак йышра. Тепӗр саккӑрӑшӗ Раҫҫейри чи лайӑх 200 ял шкулӗ шутӗнче. Эмел хакӗсем тивӗҫтереҫҫӗ-и? Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ препаратсем ҫителӗклӗ-и? Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкар хулинчи патшалӑх аптекинче пулса ҫак ыйтусене пӑхса тухрӗ. Унти лару-тӑрупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Уйрӑмах ҫанталӑк сивӗтсен чирлекенсен йышӗ курӑмлах ӳсет. Сывлӑх хавшасан вара, паллах, чылайӑшӗ аптекӑна ҫул тытать. Эмел туяннӑ чухне кашнинех икӗ япала кӑсӑклантарать: унӑн пахалӑхӗ тата хакӗ. Паян патшалӑх аптекинче эмел тӗлӗшӗнчен дефицит ҫук. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ те сывлӑх сыхлав министрӗпе аптекӑри сентресене пӑхса ҫаврӑннӑ май палӑртрӗ. Кашни ҫын хаклӑ препарат туянаймасть, ҫавӑнпа та Раҫҫейре кӑларнисене сӗнмелле терӗ вӑл. Пурнӑҫшӑн кирлӗ эмелсем аптекӑра ҫителӗклӗ. Аптекӑра ют ҫӗршывра кӑларнӑ эмелсем те, Раҫҫейре кӑларнисем те пур. Акӑ, тӗслӗхрен, ножпа 40 миллиграмм 60 таблетка ют ҫӗршывра кӑларнӑ эмел. 227 тенкӗ тӑрать. Дротаверин вара 40 миллиграмм 50 таблетка 39 тенкӗ тӑрать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, эмел хакне ҫулталӑкра пӗр хутчен палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе нимӗнле улшӑнусем те пулман. Препаратсен хакне патшалӑх сӑнаса тӑрать. Вӗсене пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе вара час-часах мониторинг ирттерет. Хӑтлӑ тавралӑх программа наци библиотекинче еплерех пурнӑҫласа пыни пирки эпир пӗрре мар каланӑччӗ. Ҫак кунсенче унта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарчӗҫ. Вӑл япӑх илтекен ҫынсене хӑлха аппарачӗ витӗр сасса татса илтме май парать. Ҫак индукци системине кирек ӑҫта та вырнаҫтарма пулать: е пысӑк аэропорта, е вокзала, е тата кил-ҫуртри пӗчӗк пӳлӗме. Ку оборудованине ҫӗнӗлӗх тесе калама ҫук. Питӗ хаклӑ тӑнӑран ҫеҫ ӑна сайрарах усӑ кураҫҫӗ. Наци библиотекишӗн ку япала питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен кунта тӑтӑш килекенсем хушшинче начар илтекенсем чылай. Ҫак меслет магнит уйӗ витӗр кирек епле хыпара та хӑлха аппаратне куҫарнӑран ҫынсем чӑрмавсӑр, таса тата лайӑх илтееҫҫӗ. Вӗсем шыв пӑрӑхӗсене юсама та, ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетме те пултараҫҫӗ. Сӑмах сантехниксем пирки пырать. Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем асӑннӑ професси пирки халӗ пӗтӗмпех пӗлеҫҫӗ. Чи лайӑх сантехниксем вӗсене валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗҫ. Сталкивался из вас уже. Александр Яндлачевпа Иван Поймаков пирӗн тӑрӑха Мари Республикинчен ҫитнӗ. Вӗсем иккӗшӗ те юнашар республикӑри чи лайӑх сантехниксем шутланаҫҫӗ. Ку интереслӗ те пӗлтерӗшлӗ професси теҫҫӗ вӗсем, мӗншӗн тесен сантехник ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пулӑшать. Паян пурнӑҫ хӑвӑрт утӑмсемпе пынӑран пӗрмай ӗҫе ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тивет, ҫакӑ килӗшет те пӗлтереҫҫӗ каччӑсем. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ӗҫре ҫынсемпе хутшӑнма, пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле. Кранран шыв сирпӗннӗ вӑхӑтра тепӗр чухне ҫынсене те лӑплантарма тивет, пытармаҫҫӗ вӗсем. Пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем Сашӑпа Ваньӑна куҫ илмесӗр итлерӗҫ. Калӑпӑр, паян сантехник пулас тесен физика тата математика предмечӗсене лайӑх пӗлмелле иккен. Вӗренме техникума е колледжа каймалла. Вӑтам ӗҫ укҫи ҫак професси ҫыннисен пирӗн республикӑра 20-25 пин тенкӗпе танлашать. Пӗлтерӗшӗ вара паллах укҫара мар, ӗҫ чуна выртнинче. Мускав Королев академик урамӗ 12-мӗш ҫурт. Останкино телецентрти Кремлевский концерт залӗнче иртекен конкурсран Ульяна Самохина лауреат пулса килнӗ. «Золотой голос России» ятлӑ ӑмӑртура ҫӗнтерӳҫӗ ятне илнӗ пике. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин пӗрремӗш курс студентки. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унпа тӗл пулса калаҫрӗ. С той поры, как мы увиделись с тобой, в сердце радость и надежду я нашла. Соловьев седой композиторӑн «На лодке» ятлӑ юрра Ульяна Самохина ҫур ҫула яхӑн вӗреннӗ. Юрӑн тӗп шухӑшне уҫса панине, сасӑ пахалӑхне, тембр хитрелӗхне тата янӑравлӑха тӗрӗсленӗ тӳресем. Жюри членӗсем Раҫҫейри паллӑ ӑста ҫӑлтӑрсем Любовь Казарновская, Марина Девятова, Сати Казанова тата ыттисем те пулнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне ачасемпе ҫамрӑксем Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи профессионалсем хутшӑннӑ. 16 ҫулхи Ульяна Самохина сасӑ енчен вӑйлӑ пулнӑран аслисен ушкӑнӗнче 18-37 ҫулхи юрӑҫсемпе тупӑшнӑ. Конкурсра вӑл Раҫҫей халӑх артистки Любовь Казарновская ертсе пыракан блокра пулнӑ. Хӑй вӗренекен училищӗри вокал искусствин уйрӑмӗн ертӳҫи Галина Пуклакова пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурсра ҫӗнтерес тесен нумай вӑй хумалла пулнӑ. Хӑйӗн туйӑмӗпе, туртӑмӗпе тӑрӑшса пырса питӗ вӑйлӑ тараватлӑ ӗҫлесен те унӑн мӗнле Турӑ панӑ сасси вӑйлӑ сасӑ ҫеҫ мар вӗт-ха унта. Унта саспа ҫеҫ мар, хӑйӗн туйӑмӗсемпе ӑшра, хӑйӗн ӑшран чӑн чун-чӗререн тухакан саспалан Мускаври жюрисене савӑнтарнӑ. Хӗрача каласа панӑ тӑрӑх, сцена ҫинче чӑн-чӑн ӑмӑрту иртнӗ. Унӑн илемлӗ сасси тата хӑйне алӑра тытма пӗлни малти вырӑн йышӑнма пулӑшнӑ. Ҫавӑн пекех училищӗре пӗлӳ пухни те нумай вӑй панӑ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче кӑҫалтанпа вӗренекен Ульяна тӳрех икӗ специальноҫпа пӗлӳ пухать – вокалпа тата инструмент калассипе. Тӗллевӗсем пысӑк пулин те ҫирӗп те туслӑ ҫемье ҫавӑрма та, пысӑк сцена ҫине тухма та ӗмӗтленет пике. Чӑваш халӑх юррисене те питӗ кӑмӑллать вӑл. Кави, кави, кӑвакарчӑн, кави, кави, кӑвакарчӑн, лайӑх лупаса енче. Ай-яй-яй, рая. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.